Hello दोस्तों, आज सुबह है, तो हमारे हगांगी में tingwang po बोलता है, जो साल भर में धान खेती किया हुआ है, उसको भगवान के नाम पे ऑफर करते हैं। फिर वही मतलब खरीद के फिर धान जो पैसा होता है धर्म के लिए, अपना काम के लिए, सोसाइटी के लिए यूज़ करते हैं। तो वो पैसा के लिए मतलब वो जो जितना भी सामान देगा वो फिर बिक्री तो हो जाता है, पर अपना अपना हिसाब से भगवान को ऑफर देता है। तो जा रहा है, ये पिताजी बोल सकता है, तो वो लेके जा रहा है धान का बस्ता। तो मैं जा रहा हूँ, हाँ, यहाँ पोतेजाम का मंदिर था, अभी नया बना रहा है, पहले वाला तोड़ दिया था। तो आप देख सकते हैं, हम लोग पाइकी से आज मनाएंगे, तो दिखाएंगे आप सबको, बने रहना। आप देख सकते हैं, नीचे बहुत लोग रुका हुआ है और कुछ देर बाद शुरू हो जाएगा हम सबका। Peu Tingwang ne anui de peibibe ziegene, anui ze peu Tingwang du ze chî kakedaibe mai. Pampo kacheube ze, anui tei ze lungtew ze sak ra, Tingwang ne peibi luigum ze, hemai ngka petun perui chang dege peu Tingwang du de, anui ne kangyibe ge peu Tingwang kela yibe ze, peu Tingwang du teilia kakedaibe, tingkum ngkai mengeu, anui misui yibe kela pei de lei. Henai kum tingkum, kum changna ze ngkai mengeu tingkum ge, peu Tingwang ga ze ndampatpeu ne anui du mâ ki pei bei, hena ngka anui mpua ze tewwang ze peu Tingwang ne anui du peibibe ze anui ne peu Tingwang suage misui yibe teiliabe ze, namai, henai kum tingkum, kum changna ze ngkai mengeu tingkum ge, yi gum ze, kum changna ze ngkai seruk tingkum ge, asuane kie, asuane gie ze pua ze bam ra, zai anui, pui peu, herang heleu, ketew keneu kekam kenam tew makbe ze, peu Tingwang gia lei kacheube ze, chî lu ze, peu Tingwang du anui ne tuapei, peu Tingwang ne anui du tuapeibe ze, haimena kamsena mak zai, henai kum, kum changna ze ngkai mengeu tingkum mai, kechâng i kangyibe, kechâng ngau lu ze anui, pa tingkum chu rangge kangyibe ge, hepui hepeu, herang heleu, tew de sak kai lu ze, nggi kageibe tew mak lung tese yi ze sungkling ge, kagapui, hegaupui, wang ze, pezai chang ze bam lu ze, nggi gei mak gum ze, pei ram, Poteuzam kelua ge, nggi kageibe tew mak, tew de sak lu ze, tew nsim, sang nsim, heleu ki tew, sam ki sa, hera sam kibe sa ze bam rangge, i ne peu Tingwang da kie lei, peu Tingwang, lum.